Horas ma di hita saluhutna, manang di dia pe maringanan, sai tongtong ma didongani Tuhan. Songon naung somal, songon na paima mulak hosa, loja. Tapatupa do kontenta, i ma taringot tu angka ruhutruhut ni edet. Judulna tabaen dison sonari i ma Mangkopol Tondi. Molo adong angka dongan, angka tuturta, laenta, iboto, pargellengonta ma na angka di parsahiton. Songon on ma hatana. Na parjolo sahali mauliate ma tadok tu Tuhanta pardenggan basa, i ma di siala tongtong mandongani hita saluhutna. Hipas do antong hami na ro mandapothon hamu, suang songon i nang hamu hipas didapot hami. Boi hita tutu pajumpang, padompak boi hita di bagasmuna sigomgom nasa pangisina on. Suang songon i ma di laenami, ibotonami, berenami, saluhutna ma hamu na hudapot hami di bagas na uli on. Ro do hami tutu mandapothon hamuna, i ma di siala na tarsonggot hami umbege baritamuna. Tompu hubege hami baritamuna na di bagasan parsahiton. Marhite i ma tutu hami pe tutu humalaput ma ro mandapothon hamuna. Songgot nang parronami tu bagasmuna on. Asa anggiat ma tutu songon parsonggot ni parronami mandapothon hamuna. Asa songgot ma tutu ro angka na uli. Songgot ma nang tanggal angka parsahiton na mangontak na mangilas sian pamatangmuna. Asa mulak ma tondimu tu badanmuna, digomgom tondinami. Asa anggiat ma tutu pininta ni ulaonta di bagasan tingki on, lam tu hipas-hipasna ma hamuna, laenami, ibotonami, berenami, tu joloan ni ari on. Lam dipadao Tuhan ma tutu angka abat-abat sian hamuna. Suang songon i ma naung pinasahatnami nangkaningan, i ma di hata ni sipanganon na so sadia i, dalannami ma i tutu martangiang. Asa tu tiona ma parngoluonmuna tu ari na naeng ro. Hata ni natua-tua ma dohononnami. Asa napuran ma tano-tano, rangging ma marsiranggoman. Tung pe badanta padao-dao, tondinta ma marsigomgoman. Asa niumpat ma salohot mangarusuk pora-pora. Salpu ma antong angka songgot-songgot tu pudian ni ari marhite tangiangnami tu Amanta na martua Debata, sai ro ma angka silas ni roha. Asa sahat ma solu, sahat ma tu bontean ni Tigaras, nunga sahat tutu dipasahat hami. I ma di sipanganon na tabo. I ma dengke sitio dohot ulos pangkopol tondimuna. Parhitean ma i tutu martangiang hami tu Amanta na martua Debata, sahat ma liat gabe, sahat ma tu parhorasan. Jadi songon i ma di hatana, molo adong angka ianakhonta, tutur pargellengonta ma goarna, na tompu di bagasan marsahit, mulak sian rumah sakit, manang adong ma i na kecelakaan, manang na angka tabrakan, dohot di angka dohot musibah na asing, manang na hona bencana. Jadi ro ma hita mangkopol tondi goarna. Taboan ma parjolo parbue pir. Jadi tutorialna parjolo ma tapasahat i ma parbue pir, dung i tapasahat ma dengke na tio, dengke sitio goarna. Tapasahat ma tu nasida. Laos dibaen ma hatana, lapatanna asa tio ma parngoluon nasida. Dung i tapasahat ma muse ulos na ganjang, asa las badan nang tondi nasida. Digomgom tondinta marhite tangiangta tu Tuhanta. Songon i ma tutorialna. Dung i, dung simpul i mandok hata ma sada persada, i ma songon na hudok parjolo nangkaning, songon i ma di angka pandohanna. Jala molo boi sai songgot do parronta, asa sarupa dohot di angka tujuan ni ulaonna. Molo boi unang pola diboto parronta na marrencana songon i. Jadi molo dao hita rupani, olo do satonga ari pardalanan ndang mungkin boanonta sipanganon na masak. Jadi boi do hita patupahon. Dung sidung, dung sahat hita disi, alai tu jabu ni tondongta i manang na gellengta i, sian i ma tatuhor. Jala boi do taksironta. Olo do disi annon angka piga nasida na marhahamaranggi manang na angka simatuana, namborunta. Ingkon boi ma patupaonta antong cukup sipanganon na taboan i. Asa unang pola repot nasida mambaen manang songon marsiulak ni sipanganon, ala ndang pola butuh on marsiulak ni sipanganon. Ati songon i sai angka na holang ingananta, ai olo do songon i manang na satonga ari pardalanan. Jadi ndang pola sai paksaonta ingkon boanonta sian luatta, boi do disi patupaonta. Jadi songon i ma hatana sesuai dohot di angka pangidoan ni angka dongan. Molo adong angka ulaon songon on las tu hipas-hipas nami hita saluhutna. Molo pe angka na hurang singkop di angka pandohanku, boi ma songon na manambai di angka parbinotoan ni dongan. Tongtong ma mangido iba asa tongtong mangolu channelta on, di like, di komen, di subscribe dohot di share sebanyak-banyaknya. Jadi songon i ma di hapandohan, horas ma hita saluhutna. Horas, horas, horas.